Tutan Dallas Fort Worth ah tuahmi CBC USA Youth Leadership Training ah a kan cawnpiaktu Rev. Dr. Cung Lian Hup cu CCN channel he biaruahnak kan van tuah lai. Siapa, atu bantukin CCN channel he biaruahnak caan ṭha na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hmasa bik ah nangmah pumpak le na chungkhar kong theih kan duh ko. Atu rian na ṭuanmi hi zeidah a si? CCN channel nih atu bantukin interview ning ka tuah caah tampi lunglawmhnak ka ngei ve ti kha chim ka duh. Ka min cu Cung Lian Hup a si. Ka khua hi Thantlang peng Thau khuami a si. I Mandalay University in BA ka ong. Rangoon in Insein Bible sianginn in BD ka ong i Lutheran Theolo Lutheran School of Theology at Chicago timi USA in thongkhat 93 ah PhD degree mission in ka ngah. I ka nupi hi Pi Sung Cer si, fanu ka ngei, Nancy Sung Chin Sung an ti. Fate ngei ve cang. Pu Chan Hre fapa Nawl Cung Lian he khan an i um. Cun Nancy hngak nau deuh ah hin Ronald Thawng Tha Cung timi si tu hi vei ah khin Minnesota ah khin sianginn kai Sing Olaf timi ah sianginn kai i BA final a si cang. Atu ka rianṭuanmi hi MIT ah professor ka si. Long leave in American ah ka ra ta. Kum hnih long leave an ka pek i Battle Creek ah Battle Creek Chin Baptist Church ah senior pastor ka ṭuan. LBC Rangoon LBC zong nih khin senior pastor ka si. Long leave in kum hnih an ka pek ve. Ka kir lai i Kawlram ah rianṭuan ṭhan ding ka si ko ti kha chim ka duhmi si kai lo. Tutan CBC USA Mino Training na kan cawnpiaknak ah naa lungsi maw? Kai lungsi ngaite. Keimah ka ruahnak nakin CBC USA mino pawl hi nan thangcho deuh, nan ruahnak kau deuh, Pathian zong nan zum deuh. Cun ka chimmi zong hi nan theih khawh deuh tiin ka ruah i kai lungsi ngaite. Amah belte cu keimah le kap hna tlamtlin lonak, ka chimmi nan duh lonak zong um kho ko i cutu cu mino training a kaimi zong nih rak ka ngaithiam u law ti kha chim ka duhmi si. Tampi ka lungai lomi kai lungsi ngaingai ti kha nolh ṭhan ka duh ko. Atu ah CBC USA nih CCOC second round a thawk cang lai ti kan theih. Hi kong he pehtlai in zeitindah rian ṭuan in timh ning a si? Hi kong hi a biapi bik in a kan hruaitu ruahnak a chuahtu cu Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. Kawlram a tlun tikah CCOC ṭuan ṭhan hi a herh hrimhrim ko ti a ruah caah Battle Creek i CBC USA Board of Trustees meeting kan rak tuah lio ah phung a chimnak an mei chim. Cu hnu ah Indianapolis i Board of Management meeting a chimmi agenda pakhat in an ruah caah CBC USA nih committee 16 a simi Central Committee pakhat an form i cucu kan hnulei ah Dallas ah hin meeting kan ṭhu. A biapi bikmi cu kan Laimi dihlak, ramdang i a ummi kan Laimi dihlak, Laimi ka ti tikah Chinmi dihlak le Kawlram i a ummi ZBC he rianṭuan ṭin thlang Lairam ah a ummi, thlanglei Chinram ah a ummi Bawi Jesuh kha ka Bawipa le ka Pathian a si ti a zum rih lomi hna sinah Pathian thawngṭha, Bawipa cu Jesuh cu Bawi Khrih a si, Bawi a si timi kha chim dingah cucu kan i timhmi a si. Kan thok kho rih lo. Kansas City atu a ra laimi December ni sarih hin meeting kan nei lai. Cu ahcun a tam deuh in a fiang te lai ti kha chim ka duh. Mission palai pawl te nan ngei dih cang hna maw? Mission palai pakhat hmanh kan ngei rih lo. Atu hi kan thok ka lawng a si rih i cu Kansas City ah cun kan cai lai, zeitindah mission palai kan kawl lai, zeitindah kan tuah lai timi kha Kansas City ah hin American ram i a ummi Chinmi Khrihfabu he kan tong ṭhan lai. Cu hnu ah ZBC kha ma cu kong cu kan chimh te hna lai ti kha van chim ka duh fawn. Hi CCOC second round mission ah hin zei ṭuanvo dah na ngeih? Kai lawm. Anmah nih cun director tiah an ti i an khi committee ah secretary zong ka si chih ṭhiamṭhiam. Director an ti ko nain full time si lo, part time lawng ka si. Atu ahcun a zei ngaingai zong hi kan tuahmi um rih lo i a ra laimi Kansas City kan meeting tu ah hin biatak tein ka ṭuanvo hi an ka pek ṭhan te lai tiah ka zumh. Mission palai si khawhnak ding ah zei bantuk qualification dah a ngeih lai? Atu tiang ah cun kha mission palai si khawhnak ding qualification kha kan ruat rih lo. A tlangpi in cun ai pumpemi, Pathian ca ai pumpemi si lai i Bible degree a ngei lai maw ngei lai lo ti kha kan tuaktan rih lo. A hmasa kan rak ruah ning ahcun Bible degree a ngeih lo zongah thlaruk training kan pek ta hmasa hna lai tiah kan ruat nain a detail kong pakhat hmanh kan ceih kho rih lo ti kha van chim ka duh fawn. Hi CCOC second round caah Khrihfabu kip thawhbur tukmi cu a tam deuh vak tiin a vuizaimi an um pah len an ti kan theih. Hi kongah maimilh duhmi um maw? Keimah pumpak in cun hi CCOC thawhburmi hi a tam tiah ka ruat hrimhrim lo. 2012 ah hin minung pakhat nih fanga kan timi hi September ah fangkhat, October fangkhat, November fangkhat, December fangkhat in Christmas laksawng fangkhat in minung pakhat fanga si ko i minung pakhat nih thlakhat fangkhat tawh timi hi a tam hrimhrim lo tiah ka ruah. 2013 ah 25 kan timi zong hi minung pakhat nih fanghnih thlakhat ah fanghnih si ko i thla 12 si 24 chuak lai i Christmas laksawng fangkhat kan pek lai 25 si ko i a tam hrimhrim lo tiah ka ruah. A ngaingai tiah cun kanmah zong Khrihfa kan si khawhnak cu American Baptist Churches pawl nih thawhlawm an thawh i Carson te Laitlang an si an rat ruangah Khrihfa kan si ve i kan kal lo ahcun thlanglei Laitlang i a ummi kan unau pawl hna hi Bawi Jesuh Khrih hi Bawipa a si ti an thei bal lai lo ti hi kan ruah caah minung pakhat nih Khrihfa a si ciami nih thlakhat i fang hnih kan thawh te hna fangkhat kan thawh te hna hi a tam hrimhrim lo tiah ka ruah. Cun a cheukhat cu cun by force nan kan thawhter tiah an ti. Hi zong hi by force a um lo. Thawhlawm thawh by force um bal lo i thawhlawm thawh duhmi nan thawh lai kan thawh zat te khan kan tuan ko lai. Pathian nih an hna tlak si ahcun kan tuanmi hi a quality nakin a quantity hi biapi deuh a quantity nakin a quality hi tha deuh selaw ti tu hi kan duhmi si ko caah hi kong ah hin a tam tuk tin kei cu ka ruat hrimhrim lo ti kha van chim ka duh fawn. Cun teh hi mission ah hin thawngṭha bia lawng maw vahpi nan i tim asiloah miphun a funtom ding khomi caholh kong teh aupi chin in tim maw? Mission hi thawngṭha aupi kha biapi bik a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa nih a ti bantukin mi pakhat a ṭhancho khawhnak ding kha cu kan i tim ṭhiamṭhiam lai ti hi kan ruahmi kan tuakmi cu si ko nain a biapi bik cu thawngṭha aupi kho si ko lai. Miphun funtomnak kong tu cu kan i timhmi si lo. Miphun funtomnak nakin thlanglei i a ummi kan Chinmi unau hna pawl Jesuh cu Bawipa a si ti an theih lawng si loin an nunnak ah hin duhdim nun an neih khawh nakhnga tlamtling i duhdim nun an neih khawh nakhnga tu cu hmailei hmailei cun kan telh chih te ko lai ti hi ka ruahmi si ṭhiamṭhiam ko. Kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Interview na ka tuah le ka lung ai lawm tuk ve.